Namhlanje ndifuna sijonge indlela yokuphatha incwadi. Kuba kaloku xa ndiyithanda le ncwadi yam, loo nto ithetha into yokuba mandithini? Mandiyiphathe very good, mandiyiphathe kakuhle. Masijonge ke ngoku into yoba ndilapha, ndibhalile apha. Singenza ntoni okokuqala? Masijonge phayana. Gcina izandla zicocekile. Sisandla sikaMandilakhe ke esi bethuna. Andithi? Okay. Kutheni into funeke sigcine izandla zicocekile nje? Kutheni? Kuza kwenzeka ntoni ukuba izandla zingacocekanga xa siphatha incwadi? Izawuba njani incwadi? Izawuba mdaka. Take 5. Yes, izawuba mdaka incwadi. So ke ngoku sizawuthini? Sizawuthi phambi kokuba sithathe incwadi, sihlambe izandla zethu. Good. Okay. Yintoni ke ngoku enye esinoyenza ukuphatha kakuhle incwadi? Eyesibini, tyhila iphepha ngononophelo. Kuthini unonophelo? Kuthini ukuba ukunonophela? Kuthini? Uyenza ntoni into kakuhle? Andithi uyenza kakuhle. Masijonge ke ngoku. Nantsi incwadi yam. Ndiyayivula kakuhle. Andithi ndiyibambile incwadi yam kakuhle. Ndiya ke ngoku kweli phepha. Nali iphepha. Andithi ndityhile iphepha lokuqala. Ndityhile kakuhle? Ndityhile kakuhle? Okay, ndiphinde ndityhile iphepha lesibini. Lesibini, hayi nali. Ndifunde, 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 ndiye xa ndisiya kwelinye iphepha, ndiphinde ndityhile iphepha lesithathu. Uyabona uba ndilityhila njani? Ndilityhila kakuhle. Yintoni engayenziyo? Andithi xa ndityhila, ndithi tyhila incwadi kakubi. No. Kuba kaloku incwadi izawuthini? Izawukrazuka, boy yam, izawukrazuka incwadi. So sithini? Sityhila ngononophelo kancinci nje iphepha, kakuhle nje. Andithi silityhile iphepha lethu. Ndingadibani nabantu ke sebesithi ithini, iphi nale ncwadi? Mna ndiyayithanda incwadi yam. Andithi? Okay, masijonge ke ngoku. Nakekela umqolo wencwadi. Uphi umqolo wakho wena? Ngandibonisa umqolo wakho. Nanku umqolo wakho. Andithi uphi umqolo wencwadi? Uphi umqolo wencwadi? Nanku, phaka, jonga le yam. Jonga apha. Nanku umqolo wencwadi. Nantsi incwadi. Nanku umqolo wencwadi. Ukuba ngaba ndiyayicinezela le ncwadi, uza kwenzeka ntoni umqolo? Uzothini? Uzakophuka. Andithi uzakophuka. Kwenzeka intoni ke ngoku incwadi yam? Ikrazuke incwadi yam. Sithini ke ngoku? Siza nonophela ntoni? Umqolo wencwadi. Ngabrasha umqolo wencwadi yakho. Ubrashe. Ubrashe. Ndiyakuthanda ncwadi yam. Andithi? Yes. Okay. Masiye kwelesine ke ngoku. Asibhali okanye asizobi encwadini. Lena yincwadi yantoni? Yokufunda. Andizodibana nayo sothatha ipen yi. Andithi asizothatha ipen sithini? Sibhale, ne? So asibhali encwadini. Eyokugqibela, ndigqibile ke ngokufunda incwadi yam. Ndifuna uyithini? Ndifuna ukuyibuyisela incwadi endaweni yayo. Ndigqibile uyifunda, ibimandi incwadi. Ndithini? Ndiyibuyisela endaweni yayo. Nantsiya incwadi yam. Okay, masikhawulezise. Sitheni? Sithe izandla zethu zitheni? Zicocekile. Okwesibini sitheni? Sityhila. Oh, sityhila iphepha ngononophelo. Eyesithathu, sinakekela umqolo wencwadi. Nanku umqolo wencwadi. Andithi? Eyesine? No, no, no. Asibhali okanye asizobi encwadini. Eyokugqibela sithini? Buyisela incwadi endaweni yayo. Oh, thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Very good. Ngoku sizawumane sizikhumbuza ke, simane sithi xa siyothatha incwadi sijonge imithetho yethu into yoba ingaba siyiphatha njani na intoni incwadi. Good. Okay, masiqokelele iincwadi zethu.